Ассаламу Ӏалайкум, де дика хийла шун, хьамсара мехкахой. Тахан оаха тхай дӀайолаенна хинна ишкол яха проект дӀахо дӀайохийташ да гӀалгӀай мотт дӀа-хьа боаржаберашца. Оаха тахан нахага эрсий меттала дешаш теларгда, цар таржам бе болаш гӀалгӀай меттала. Нагахьа санна кхо-диъ хаттара цар жоп лой, цхьацца совгӀат хӀама луш. ДӀадолалу вай тӀаккха. Вай дегӀа чухьнахьа йоахка маьженаш я, цӀераш йоахка мегаш я. Аз эрсий меттала дӀаоал, Ӏа таржам бу. Почки мишта аргда гӀалгӀай меттала? Хеза хила тарлу. Почки. Тарлуц. Тарлуц, тарлуц? Вообще. Жимараш. А? Чё он сказал? Жимараш. Жимараш. Нийса да. Почкаш сонас. Масса хаттар деш хеза дий хьона, саг хьавеча мишта я хьа жимараш? Жимараш. Жимараш. Почкаш. Ж, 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 М. Жима. Жимараш. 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 Ничего себе. Мишта я хьа жимараш оалаш хеза дий? Хезад. Вот. Хьавечул тӀехьа хоатташ хул-кх из боккхийчар. Мишта я хьа? Ж, Ж, М, жимараш, жимараш. Хезад, хезад. Мишта я почкаш яхар да? Ханан из оалаш. Оалий? О, да, ман хеза хила тарлу хьона. Печень мишта хул вай тӀаккха? Дехк. Дехк, а? Долаш да, долаш. А сердце мишта хул? Эггара хиладар. Дог яхе. А, чӀоагӀа яхе цун хьал. Дог я. Дог. Дог. Из дика хул. Дика хул. Дог дика хул. Дог дийцарий из? Дика ма хул, дог вот. Сердце. Дог. Лёгкие мишта хул? Пехкаш. Пехкаш оал. Пехкаш оал, оалий? Пехкаш. Мичара хир, понял. Мичара хир. Дохан, до дято кхетий. Я, мала, здесь. Пехкаш. Пехкаш. Лёгкие, лёгкие хьал, а лёгкие мишта хул? Пехкаш я мотт сона-м. Пехкаш, да? А тяжёлые? Вена мишта хул тӀаккха, вена? Вена. Я Вена. Вена город я или... Хьо бийций из? Пхаьнаш да ер из. Пхаьнаш да? Пхаьнаш кхолл ду. Нийса да, нийса да. Желчный пузырь мишта оал гӀалгӀай меттала переводить? Желчный пузырь я мишта оал гӀалгӀай меттала? Сим. Сим. Желчный пузырь. Цхьа йовхал хьалуш я-кх из. Малх тӀабича пац. Король Лев яха, хьажа вий мультик? Я, хьажа. Цига чу Сим. Хьа, дагадехар. Живот. Кер. Нийса да. Кер. А? Так, что он сказал? Он погиб же не видел вас. А он что сказал? Кира. Кира? Найтли. Кер. Кер. Кер, нийса да. Желудок. Чи. Желудок. Гиг. Чи яций из? Яц. Чи халтар. ДӀалоархӀ вай из. А, гиг я хьона. Боккхарг хургья-кх из, наверное. Боккхарг я? Боккхарг, котам мишта оалаш хезад сона? СовгӀат доагӀа хьона, Джамбулат, цхьа совгӀат лу хьона. СовгӀат доагӀа Мухьаммад тхогара. Джамбулат, дӀалу цхьа совгӀат. Шо къелдаьккха дала дезаш хӀама дац. СовгӀат хьадал, Джамбулат. Сафонов? Дика хаттара жоп лор ва. Йо, баркал, Даьла раьза хилва. Хьа, сай дӀаваха лаьца хаттар дар са. Хьала. ГӀалгӀай Ӏаьдала банан фу оал? Банан, э? ГӀалгӀай Ӏаьдала банан, э, дешаш таржам бац вай. Хьена паста. Мишта оал? Хьена паста. Хьена паста. Ховш хургда вай хьанчул тӀехьа. ТӀехьа оаха нахага хаьттача, бакъахьа хеташ долаш хаттараш дале, укх дийнахьа суртан кӀалха Ӏоязде. Цу тӀехьа оаха шуга Ӏадика ювц, вай наьна мотт бувца-бувца, боаржабе, ишкола проект хьатӀаязде. Ӏадика хийла шун.